Rimchaksoa ripengrang na·simang sakantikon ia gitalgipa blog video-na. Indimna da·alni video-de na·song nikna gita man·enga. First-on bilongen ga·suna gita am·taengaha ia video. Inigimin na·song video-ko skip ka·pilgija na·song bon·aona nipabo. Unosa na·song video-ni details ong·emna angni agan taletaniko na·song ma·sina gita man·gen. Indikemna ia Rangsagrio football tournament final-ko ong·atengachim. Indikemna da·o recess samsaon mai ong·enjok na·simang nikna gita man·enga. Indikemna ian charan i·bani gimin manderang charanko niktokkujana, ian A·rongga songo ong·a. Indikemna jinma recess samsaon charanko manderang nina nemna field gapchiplemna nitokenga. Aro charanko git ring·china gita demand ka·giparang bang·enga, na·simangba nikna gita man·enga. First-de charanko nikatchengemna recess samsao me·chikma saksasan rikpachim. Ini ja·mande bi·sarangba bang·aiaha, bi·sarangsan ong·aigija gimikan naktanmo ia area-o charanko nikkugijagiparang indakplen bang·aha, na·simang nikna gita man·enga. Charande aiwa tin niketenggipa ian stage ong·a. Ichi bisong donga, manderang nitokenga charanko. Angade da·osa indike mande bang·emna mandekoba niako nikaijok. Gipin area-rangode nikkujachim, na·simang badiaba area-rango nikama nikkujaengenma indike mandeko niako. Na·simang comment section-o angna aganetpaode na·simangko mitelbegen. Indikemna i·banikon i·bakuenga nina gita charanko. Indikemna charanming mikkimchi bisong bura buri-in ia Rangsagri football tournament final performance ka·na gita re·baa bisong. Nibo dakpile mande bang·batrubaenga dakpile. Mitamde robol kal·ako nina gita re·baja, bisong charanong bura buriko nina gita mingesan i·baia. Bi·sa di·samo, na·songba namemna niangchimbo. Na·song nikna gita man·enga. Charan da·o git ring·na gita am·engjok. Mande bang·tingtingani gimin, mandeni ku·rang tingtingni gimin, haida bini ring·akode knajanaba donga. Indike ong·genchim ong·oba na·song video-ko chakchikemna na·song niaibojok. Anga na·songna gimikkon manderangko mesoketna gita am·enga. Gimikan mobile ra·e ra·emna rikbatokgipa rarasa charanko photo ka·na na·simangba nikengamo. Gimikan phone-o video ka·tokenga. Mitamrang photo-rang ka·atenga. Ade rike nigipa ong·ja mandekode. Maina mandeko nike rike nigenmo. Mandeko nikkujaktaba ong·jamo. Dakpile mandeko dakpile niengaia. Charanong bura buriko dakpile nienga. Ia dakpile i·benga, buchuma dakgiparangba mokon nikmangijagiparangde mande bang·tingtingani gimin mitamrangde nikatna gita man·piljaengaha. Na·simangba nikatna gita man·enga. Recess samsaon indake nitokenga manderang charanong bura buri stage-o achonge dongako nikatemnamo. Anga da·sio first-o na·songna video ka·na gita man·jajok. Ia me·chikma saksani charanong bura buriko nina rikbakbako video na·simangna ka·emna mesoketna man·genchim ong·ode bilongen ga·subatgenchim, comedian ong·genchimo. Iako anga video ka·na man·genchim ong·ode comedian vlog-sa ong·ainokmingmo. Indiba anga jamangpilaha manderangni indike mandeko chasongnaba indike rikbagime niako nikkujani gimin. Indike ong·genchim ong·oba mamung ong·ja. Na·song kusi ong·en nikna gita man·engaha da·ode. Anga da·osa re·baani gimin anga on·tisa late ong·jok. Aba recess samsakosan nikaijok. Ia nitbo, anga na·songna mesoketenga, charanongko. Na·song niketengamo, aiwa. Stage-chiko na·song nitbo. Chonema niketaia, maina anga chel·aosa dongenga. Mitamrangde buchuma niko nike me·chikma bi·sa gnanggiparangde jilangnan man·jengaha ning·achina mande bang·tingtingani gimin. Mai dake man·genmo? Pante dakgiparangsa sepangchina re·angemna video ka·na gitaba man·paenga. Name namede nitenga. Indiba mitamrangde nikmanetjenga, saniba skurangni, saniba janggilangni, indakenga aro na·simang nikna gita man·engabamo. Manderangni gitching rongret dake niarangko ia da·o angni video ka·gipa sepango dongakoba na·simang nikna gita man·enga. Biaba name namede nitbengamo. Indake ong·genchimoba biaba nikatna gita man·jaengaha. Nitbo, na·simangba manderangni charanko niako nikna gita man·enga. Jeko agangenchim ong·ode, ia Alabokni chi kimonganiko na·tok sandia gita dakesa daktokengjokmo manderang charanko nitan. Name dake niode na·tok dakeba nika, name dake nisrangode bol bijakniba dongmitina gita dake nika, ingipa gitasajokmo. Na·simang bilongen kusi ong·engen ine ma·sia, indakemna na·song video-ko namnikgenchim ong·ode na·song like ka·na gita gualnabe, aro na·a gital mande ong·genchim ong·ode na·a da·osa ia video-ko nigenchim ong·ode na·a subscribe ka·emna donangna gita gualna gita nangja. Anga changgipino na·songna video ga·su ga·suko na·songna ia channel-on da·ode anga upload ka·na gita am·engaha. Na·song subscribe ka·emna all dakgipao click ka·e donbo. Unosa angni gital gital video upload ka·joko na·simangchana notification-rang sokbaigen. Na·song nikna man·taienga, da·oba i·baniko nibaenga. Haita attangode field-rangan chakjaengarok. Maina aronggani manderangde indakesa nia. Saoba mande gital i·baha, node bisongde apsan gapsipjolaigen bisongde. Songbri songbonga gimikan gapjolaigen. Saoba nikronggijaba manderang i·bana am·enga ian dakgipa songona, jokode bisongde aronggani manderangde songgimikka grai dakemna mandekoba nia. Bisongan charanong mikkimchi mangan kratcha·pilengaha. Mikkimchide da·sio nikatenga. Bilongen name name niani gimin kratcha·tokenga. Da·o angni dongenggipa jakasichade ian nigrim a·pal donga. I gita iangemna da·sio charanko nina rikangemna saksade a·palchina ga·akangpilahamo. Bilongen charanko nina rikangeba an·tang saknaa man·aha. Indiba bia nikna man·engen, nikna man·jenggen, ikode ma·sina gita man·jajok angaba, maina ga·akakosa nikaijok da·sio. First me·chikmani rikbaako niketemingna, biaba rikbaachim charanko nina gita inemna. Ian first rikbaa sekemna nina gita man·giparangsa damsano achongemna charanko nina gita man·engamo. Da·o gitba ring·engjok ia bisongni box maibakba ino committee-rangni box git ring·na gita on·gipa jangjakon ba speaker-rang, battery-rang namjakon indakemna chel·aonade name daken knaetja, na·simangba nikna gita man·enga mo. Ian goal post ong·a, na·songna mesoketenga. Ino football tournament final-ko da·al kal·enga Rangsagri field-o. Bilongen player ga·sugiparang re·baha. Indakemna sawa ama, sawa amja, ikode attangosa an·ching ba anga ge·gipin video-sa upload ka·eskaigenok. Inigimin na·song niksona sitaigenchim ong·ode na·song video-ko subscribe ka·emna donetbo. Inode na·song notification-rangkon alsutaie na·song nina gita man·soaigenmo. Indakpile manderang sku brikpilerang nita dakengahaba nikjani gimin na·song name dakemna manderangko nitbo. Maina aro ichide sal napangpang ong·ani gimin salba mikpreta, ini gimin jakko ping·erang manderang nitokengamo. Iao ga·sutoka dakenga manderang bilongen an·seng nika dakengakonmo. Charanong bura buri i·bani gimin mitamde vlog video-rang ka·a dakenga. Da·ode manderang charanong bura burini ring·ako nimantokahakonmo. Git ring·ako ba da·ode nimantokahakon. Ini gimin da·ode gimikan field-oni ong·katokpengaha a·samona. Da·ode robol kal·aniko dakangskana gita am·engjok. Ba robol kal·anikode anga na·songna ge·gipin video dakemna na·songna upload ka·emna on·eskagenokmo. Maina video-rang indake maibaode chinga upload ka·na bilongen MB bomringaia. Aro na·song nigiparangnaba nira, sorry, nina aratpilemna ro·dugagenmo. Mitamrangde da·sio nimantaigijagiparangde da·o mande komiangjok, hai nina re·pilnajok inggiparang donga. Mitamrangde iangpilenga ichinan charanong bura buriko nina gitanmo. Au, dakpile mande sakgnikon nina gita re·batokjok ba dotgrimpile nijok. Da·osa nian okahanamo. Inigimin da·ode bisong nia matchotemna da·ode robol kal·aniko nina gita am·skaengaha. Attango robol kal·a matchotemingna charanong bura buri performance ka·taigen. Ikoba na·songna anga ge·gipin video upload ka·aigen. Iko na·song name dakemna nisona gita man·taiskagenmo. Ia, unigimin na·simang nisenggipa sakantikon mitelbea.